E aloha mai kākou e nā hoa makamaka o ka honua nei, ʻo wau ʻo Lonoikuwā, ke ʻEwelina. ʻEwelina i kēia hui o, o mākou, kapa ʻia ʻo uh, Kula Kāpaki. Ma nā lā Sābati a pau loa, e hele mai, e kono aku i kou mau hoaaloha. A ma kēia mahina nei, ʻo ia hoʻi ʻo Pepeluali, ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo kēia ka ka hope o ka mahina, a wahi a nā poʻe kūpuna, ko lā wā, ko lākou wā kamaliʻi, ko lākou wā kamaliʻi, ua mālama lākou i ka paukū paʻanaʻau e, ua paʻa lākou i kēlā mau paukū o ka Paipala Hemolele. A ʻōlelo mai ka ʻana, kekahi ʻanakē aʻu, iaʻu, kāna paukū punahele, he pōkole nō. No laila, e hoʻopaʻanaʻau kākou i kēia paukū ʻōlelo. Eia nō ia, Aloha ke Akua. Hoʻopili mai, Aloha ke Akua. ʻO ia kāna paukū paʻanaʻau, paʻanaʻau punahele. E, aloha ke Akua. A me ia manaʻo, e noi aku wau iā, iā Keliʻikanoe e, e wehe i kēia hālāwai me ka pule. ʻAe, e pule kākou E ko mākou Makua i loko o ka lani, ke hoʻonani a hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe i kēia lā. Mahalo nui mākou iā ʻoe no nā makana a pau āu i makana mai ai iā mākou. A mahalo mākou iā ʻoe no ka hiki iā mākou ke hui a kūkākūkā e pili ana i nā haʻawina āu i waiho mai ai no mākou, no ko mākou hoʻoikaika ʻana a holomua ʻana. A e ke Akua, he nonoi kā mākou iā ʻoe, hoʻopōmaikaʻi iā mākou i kēia hui ʻana o mākou, e pahola mai i ka ʻUhane Hemolele ma luna o mākou, a e kōkua pū i ke kumu nāna i hoʻomākaukau i ka haʻawina, a i mea e alakaʻi ai iā, iā, iā ia a no mākou nei. A ke pule aku nei mākou a iā ʻoe ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo i ka pule ʻana mai. A no laila, ma mua pono o ka haʻawina, makemake wau e hōʻike i kekahi uh, paukū paʻanaʻau noʻu, ʻo ia, ʻo ia hoʻi kā kākou i nānā ai i kēlā pule aku nei. Uh, pōmaikaʻi nā poʻe i haʻahaʻa ka naʻau, no ka mea, no lākou ke aupuni o ka lani. No laila, he aha kāu paukū paʻanaʻau punahele? ʻEā, e hoʻopaʻanaʻau kākou i kēia mau paukū o ka Haku. E hoʻomau ana kākou i ka nānā ʻana i ka hana a Iesū, kāna aʻo ʻana mai iā mākou, iā kākou a pau loa ma ka honua nei, a na Kēhau e alakaʻi, e hōʻike mai iā kākou, ʻo ia ke kumu um, o kākou i kēia lā, a ʻo kēia kumu e alakaʻi ana iā kākou i ke kumu nui, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū. No laila e Kēhau e, e alakaʻi mai. Mahalo nui. Uh, aloha kākou, welina mai ka papa o kēia Lāpule nei ma ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Uh, no laila, e kaʻana wau me ʻoukou e i kēia pokamana nei. A eia nō kākou ma Mataio a i ʻole Makaio, hoʻomanaʻo wau ma Hilo i Paneʻewa, ʻāina hoʻopulapula. Aia ma kahi kihi o mākou e noho ana kekahi poʻe ʻohana kapa ʻia ʻo Makaio. No laila, ke ke ʻike ʻia ʻo Mataio, a ʻike pū ʻia i loko o kuʻu lolo ʻo Makaio. No laila, Um, ʻae, aia nō kākou ma nā mokuna ʻeono, ʻehiku o Mataio, a ʻo ka haʻawina e aʻo ʻia ana, ka hoʻomau ʻana e pili ana nā haʻi aʻo a Iesū iā ia ma luna o ka mauna. A eia nō kēia um, he ʻāpana o ka o kahi paukū ma ka mokuna ʻehiku a ʻōlelo ʻia aʻo. Aʻo akula ia iā lākou me he mea mana lā. No laila, ʻo wai lā ia kanaka mea mana? ʻO ia nō ʻo Iesū. No laila, um, e Ua noʻonoʻo wau e hāpai ʻia kēia mau haʻawina ola, he kaona, he ʻehā, a ʻo nā mea he nui i loko o kēia mau mokuna akā lawa paha no kēia hola ka hāpai ʻia kēia mau kaona, a kēia kaona um, haʻawina ola. A no laila, makemake e noi haʻahaʻa i nā hoa pākahi a e heluhelu pākahi i kēia mau haʻawina ola, hoʻomaka me Leone ka mea mua, a laila Keliʻikanoe, Lono, a laila ʻo wau ka mea ʻehā. Ke ʻoluʻolu. Mai i mōakāka iaʻu, um, walaʻau pili ana kēia mea mua. Um, e heluhelu wale ana. E heluhelu. Helu no. Helu ʻekahi, Makakoho i nā mea e pili i ke Akua ma mua o nā mea e pili i ke kanaka. Helu ʻelua, He ala ia ʻo ka pule e hoʻokokoke i ke Akua. Helu ʻekolu, ʻO Iesū ka luna kānāwai nui o kākou. A laila ka ʻehā, ʻO Iesū ka pōhaku e hoʻokahua i ka hale ola mau loa. Mahalo nui e nā hoa. No laila, a eia nō nā, ka mea mua o, o nā haʻawina ola, a makemake e heluhelu ʻia kēia paukū, ʻo ia nō ka paukū mua o ka, o ka mokuna ʻeono, a pili kēlā i ka haʻawina ola mua, pili i ka makakoho ʻana. A ʻo ka makakoho, ʻo ia nō ka noʻonoʻo, inā nō he koho kāu, um, inā he ʻelua āu koho e um, hele i ka, well, pehea kēia, e kōkua i ke kanaka, e pono ai ke kōkua a i ʻole e hana pī a kōkua ʻole. He aha ana kāu koho e hana ai? Um, ka makakoho, manaʻolana ka mea mua i hiki ke um, hoʻopili ke Akua, nā mea pili ke Akua e kau maikaʻi aʻe ai ma mua o nā mea i um, pili i ke kanaka, kākou iho a i ʻole um, i nā mea um, ʻaʻole pili ke Akua. Yeah. No laila, makemake e nīele, uh, e nīele aku iā Keliʻikanoe e heluhelu mai ka paukū mua, ke ʻoluʻolu. ʻAe, ʻo kēia ʻo Mataio ʻeono a paukū ʻekahi, e mālama iā ʻoukou, ʻaʻole e hana wale aku i ko ʻoukou manawaleʻa i mua o nā kānaka, no ka ʻike ʻia mai e lākou. O loaʻa ʻole iā ʻoukou ka uku ʻia mai e ko ʻoukou Makua i ka lani. Mahalo. Um, i koʻu heluhelu ʻana i kēia manaʻo wau, oh, ʻo wau nō ia kekahi manawa. Ah, makemake wau e hana maikaʻi i mua o ka poʻe i hiki ke ʻike. I, ʻike ʻia, ah, maikaʻi kāu hana e Kēhau, ah, nui ka hauʻoli, nui ka haʻaheo i kāu i hana iho ai. A, a eia naʻe, noʻonoʻo pū wau, ah, Inā nō ʻo kēlā ke kumu nui o kaʻu e hana ai no ka no ka nānā ʻia e nā kānaka, he kūpono nō kēlā. A no laila, ma ma ka wā e um e kupu ai paha, e kupu nui ai kēia i loko o kuʻu ola, um noʻonoʻo pū wau, ah, Pehea, ua hauʻoli anei koʻu naʻau? ʻAe, hauʻoli paha i ka lohe ʻia, eia naʻe, ʻaʻole paha hauʻoli mau ana wau no ka mea, noʻonoʻo pū wau, oh, e hauʻoli ana paha ke Akua e, e pili ana kēia mea aʻu i hana ai no ka nānā ʻia e nā kānaka. Eia naʻe, mahalo nui i ke aloha mau o ke Akua iaʻu, no ka mea, alo, um, he, he Akua aloha nui. Um, ʻo ka makakoho. ʻo ia nō kekahi haʻawina ola. A makemake wau e nīele aku iā ʻoukou e nā hoa e pili ana kekahi mea, ʻaʻole, ʻaʻole pono, um, akā, he aha ko ʻoukou manaʻo o ka waiwai o kēia? He haʻawina ola kēia i loko o ko ʻoukou ola? He manaʻo? ʻAe, he, he manaʻo koʻu no kēia, ua, he, he waiwai nō a iaʻu, um, ʻo ka hana ʻana i kekahi hana no ke kumu kūpono, ʻo ia ka haʻawina. Inā makemake uh, kākou e hana i kekahi mea uh, no ka ʻike ʻia a i ʻole no ka uh, mahalo ʻia, um, ʻaʻole paha ia he he kumu kūpono. A noʻonoʻo wau iaʻu iho i kekahi wā, ua kōkua aku wau i kekahi kanaka, a ma hope ua ʻano kaumaha ka naʻau, ʻoiai ʻaʻole ʻo ia mahalo iaʻu. A laila, aʻoaʻo kaʻu kāne iaʻu, e hana ana ʻoe no ka mahalo? a, a pololei, a, a, ʻaʻole kūpono ka hana ʻana i kekahi hana no ka mahalo ʻia. Like kēlā me ka hana ʻana no ka ʻike ʻia. A e hana wau e kōkua aku kākou no, no ke kōkua aku, a he ke hoʻomakakoho nei kākou i nā mea i pili i ke Akua, a ke hana ʻia kēlā. A noʻonoʻo wau, ʻo ka ʻike ʻia, ua like me ka mahalo ʻia. ʻAʻole pono ka mahalo. ʻEā, ʻae, no laila, ʻo ia, ʻo ia kaʻu i noʻonoʻo ai. I kuʻu manaʻo, ʻaʻole ʻoe i hana manawaleʻa i, i mua, ʻaʻole ʻoe i hana i mana, uh, kēlā hana manawaleʻa i mua o nā kānaka, ua hana ʻoe no kēlā kanaka. No laila, i kuʻu manaʻo, ua kūpono nō ka mahalo ʻia ʻana. Akā, ʻo ka, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ua ʻeha kou naʻau ʻO ia wale nō. Ua ʻeha kou naʻau. Hoʻomau aku ʻoe i kēlā mau hana, no ka mea, na ke Akua e, e uku iā ʻoe e like me ka ʻōlelo ʻia ʻana, e uku ʻia ana ʻoe. A he manaʻo koʻu e Kēhau no kāu i wehewehe mai ai, ua hoʻopuka mai i kēia huaʻōlelo hoʻokahakaha. Kamaʻāina ʻoukou i kēlā huaʻōlelo? Hoʻokahakaha. ʻAʻole. A ka hoʻokahakaha, to parade back and forth, to make a display or exhibition, to show off, act the dandy. No laila, ʻo ka hoʻokahakaha o nā poʻe e hele ana i Kamehameha, manaʻo ʻia nā poʻe e hele ana i Kamehameha he mau poʻe hoʻokahakaha, eh? Ma ka wā hōʻike o ka hoʻokūkū mele, he hoʻokahakaha. Ma ka lā hānau o Pauahi kekahi manawa, he hoʻokahakaha ke ʻike ʻia mai. No laila, pono kākou e akahele. Kuʻu manaʻo, paʻakikī ka poʻe Hawaiʻi ma laila no ka mea nā poʻe kumu, kumu hula, nā poʻe nā poʻe puʻukani, kekahi manawa, kali nō hoʻi lākou i ka paʻipaʻi lima ʻia ʻana mai, eh? ka hōʻike ʻia mai, oh, ua maikaʻi ko ʻoukou hīmeni ʻana, helu ʻekahi ʻoukou, auē, nānā ka lolo kēlā. Ke kali nei lākou i ka, ka pane. No laila, inā nānā aku ʻoe i ke ola o ke, kekahi o nā kumu hula a me nā puʻukani pilikia, pilikia maoli, no ka mea, ʻaʻole hiki iā lākou ke noho i loko o ko lākou kino. Pono, pono lākou e, e kali no ka paipai ʻana i kanaka, ʻaʻole maikaʻi. Hoʻokahakaha, eh? Hoʻokaha lā, hoʻokahakaha lākou iā lākou iho no ka, no ka, no ka hoʻōho, no ka, uh, pehea lā e ʻōlelo ai, no ka ʻike ʻia ʻana mai, eh? ʻAʻole he maikaʻi. No laila, nā hana a pau a kākou e hana aku ai, e hana manawaleʻa me ka nānā ʻole ʻia e kānaka, no ka mea, na ke Akua, ko kākou Akua e uku iā kākou. Manaʻo koʻu Ke walaʻau nei mākou e pili ana i ka um, kēia mau mea i ka um, mahalo, uh, ʻaʻole mākou hana kēia no, no mākou. uh, ke hana nei no ke aloha, no ke kōkua. Um, akā nō naʻe iaʻu i, uh, i ke kuleana i ka heluhelu ʻana i kēia haʻawina ola mua ma ka koho i nā mea e pili i ke Akua ma mua o nā mea e pili i ke kanaka. ʻO ka mea mua i puka ma koʻu noʻonoʻo, ʻo ia hoʻi ma kēia mokuna like ʻeono o Mataio ma ka paukū 24. Um, iaʻu i i noho mau ma Hawaiʻi i koʻu ua ua hana wau i nā mea like ʻole he nui. No laila, kūpono koʻu, ua kikokiko wau, ua kau ma kekahi um, mea nani a waiho ma ke keʻena ma ka, ma ka paia. A ʻo ka paukū nō hoʻi, ʻaʻole nō i hiki i ke kanaka i hiki i ke kanaka ke mālama i nā haku ʻelua, no ka mea e hoʻowahāwahā ia i kekahi, a e aloha aku hoʻi i kekahi, a i ʻole ia, e hoʻopili aku ia i kekahi me ka haʻalele i kekahi. No laila, ʻo ia koʻu noʻonoʻo, um, ʻaʻohe noʻonoʻo i ka makakoho ʻana ma ke ola, um, i ka noʻonoʻo pono e hoʻopau a hoʻokō kēia mau mea ma a poina i ke Akua um, i kekahi manawa. No laila, hoʻāʻo wau e noʻonoʻo iā ia. ʻAʻole holo i nā manawa a pau e like me kēlā, akā hoʻāʻo wau e hoʻomanaʻo iā ia i loko o kaʻu hana a pau. Pono wau e koho i ka mea um, kekahi manawa ʻano paʻakikī ke koho ʻana i ka ka hana kanaka ma mua o ka hana ke Akua. No laila, hoʻāʻo wau e hana i kēlā. ʻO ia wale nō koʻu um, manaʻo ʻoiai ʻo ia koʻu noʻonoʻo ka heluhelu ʻana i kēlā haʻawina mua o ka haʻawina ola. ʻO ia ihola, mahalo. Mahalo, mahalo iā ʻoukou. ʻAe, uh, no, uh, no kēia mau mea um, a ʻoukou i hāpai ai, he, he waiwai nō, a uh, mahalo. Uh, noʻonoʻo uh, pū wau e, e pili ana nā mea ke Akua e mau ana ke ola a noʻonoʻo pū kekahi nā mea pili i nā kānaka iā kākou uh, no ka wā ʻānō, no ka wā o ke ola um, o kākou, a laila ke pau, pau loa. Um, no laila, ʻae, e holomua kākou. um, haʻawina ola ʻelua. He ala ia o ka pule e hoʻokokoke i ke Akua. Hāpai ʻia kēia no, um, ʻoiai i loko o kēia mokuna nei o ka ʻeono, um, aia nō ka pule a ka Haku. Kekahi pule i kamaʻāina loa iā kākou. No laila, um, hāpai ʻia kēia haʻi aʻo a, a Iesū ʻo ka pule, he mea nui nō ia. A no laila, makemake e nīele aku iā Lono. E heluhelu mai kēia ʻāpana ke ʻoluʻolu. Penei, penei ʻoukou e pule aku ai e ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻāno ʻia kou inoa, E hiki mai kou aupuni, e mālama ʻia kou makemake ma ka honua nei, e like me ia i mālama ʻia ma ka lani lā. E hāʻawi mai iā mākou i kēia lā i ʻai na mākou no nēia lā, e kala mai hoʻi iā mākou i kā mākou lawe. Oh, nani kēia pule. Ke alu pū ka pule, eh? Ke alu kākou a pau loa i kēia pule nei. Nani. ʻAe, mahalo. ʻAe, no laila, Eia nō ka pule. Ka waiwai o ka pule, ka hiki ke hoʻokokoke aku i ke Akua ma o ka pule, he ala nō ia o ka pule. A no laila, makemake wau e nīele, e nīele aku iā ʻoukou i ko, oh, i ko ʻoukou wā i pule ai, a um, inā he manaʻo paha ko kekahi e pili ana kekahi wā i pule ai a ua pili loa hou aku ai ke Akua, ka hoʻokokoke aku iā ia. He manaʻo paha. He manaʻo koʻu. Um, E like me kēlā ʻōlelo vain repetitions, ʻaʻole wau pule e like me kēlā me ka vain repetitions, akā ʻōlelo wau me nā repetitions, nā mea e ʻōlelo ana i nā manawa a pau, nā manawa like. Kekahi manawa, iaʻu, iaʻu e pule ana, ʻano manakā. A, a pa, maliʻa paha ua puka, ua hōʻike mua wau i kēia manaʻo, akā nō naʻe, ʻōlelo hou wau. Um, No laila, um, ʻae, kekahi manawa, hiki, hiki ke lohe iā mākou iho ke pule, a ke, ke pule nei ka pule like i nā manawa a pau. Kekahi manawa, hoʻāʻo mākou e hoʻonaninani ʻokoʻa paha i manakā ʻole. No ka mea, inā, ʻaʻole wau ʻōlelo inā ʻo wau ʻo ke Akua, akā, ma ke ʻano, ua lohe ʻoukou kēia, ma ke ʻano he kumu, a pono e hoʻolohe i kekahi mea i manawa a pau, ʻano manakā ke lohe i nā mea like i nā manawa a pau. Akā, he waiwai ko leila, no leila, ua hoʻo, ke pule wau, pule wau i hiki ke hoʻokokoke i ke Akua, akā, i loko o ka manakā, ʻano paʻakikī ka hoʻokokoke ʻana i ke Akua. Um, noʻonoʻo, aia ʻo ke Akua ma leila e, e noʻonoʻo paha, Really, Leone, ke ʻōlelo mau nei ʻoe i kēlā mea, ʻaʻohe ou manaʻo hou aʻe. He aha kāu e ʻōlelo ana e Leone, kakaʻa ka maka a ke Akua iā ʻoe, kakaʻa ka maka. E kuʻu manaʻo, e, e like me kāu i ʻōlelo mai ai, hoʻokahakaha e kākou ma ka pule ʻana kekahi manawa e. Hoʻokahakaha, akā naʻe, ke, kekahi manawa, I, ma mua o nā kānaka, ma mua, ma mua o nā kānaka. ʻAe, lawa ka mahalo. Kekahi manawa, just lawa ka mahalo. Mahalo ke Akua, mahalo nui. Mahalo, mahalo, mahalo. Kekahi pule maikaʻi noʻu, e ke Akua, mahalo nō. A hoʻolohe i ka leo o nā poʻe keiki, a hauʻoli ka naʻau, e? Pololei, a nani nō nā pule ma o, o ka um, mele. E, pololei, pololei. Ua, ua kau hala mai ʻaʻole loaʻa ka rights pēlā aku, akā ua kau ka kēlā um, ua loaʻa. Ua loaʻa kēlā pā sēdē mai nā poʻe Niʻihau mai, ʻeā? Kēlā mau pā sēdē me nā pule, me nā mele pule, mele haipule like ʻole. No laila, kau ma ka lolouila i hiki ke lohe. Nani ma kaʻu keʻena i kēia mau mahina, kēia mahina, hoʻolohe i kēlā mele ma kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, nani nō ka pule ma ma o ka ke mele. A hoʻomanaʻo wau i ua kēlā pule āu i heluhelu ma ʻaneʻi, ka pule a ka Haku, a kekahi wā, ʻaʻole wau ʻike no ke aha lā wau i ʻimi, akā, ua loaʻa, ua ʻike wau ma YouTube i kā Keliʻikanoe mā hīmeni ʻana me kāna kāne a me nā kūpuna ʻē aʻe. Aia paha ʻoukou ma kekahi hale hīmeni i kēlā pule. Ka pule, pule a ka Haku. ʻAe. No laila, noʻonoʻo wau, like, pēlā nō e hoʻokokoke i ke Akua kekahi. ʻAʻole paha ma ka pule kikoʻī e ke Akua ma ka Makua mau loa pēlā lalalalalala. Kekahi manawa lawa nō, iaʻu ke ʻōlelo mau nei wau, lawa nō ma o ke mele. Nani nō nā mele. A ʻoi aku ka, he kōkua i ka hoʻokokoke ʻana i ke Akua. ʻO ia wale nō koʻu manaʻo. Mahalo. Mahalo. ʻAe. Uh, mahalo ka hāpai pū ʻia ka manaʻo e pili ana ka um, ka pule aku no ka pule a ʻaʻohe ona waiwai nā huaʻōlelo i hāpai ʻia ai ma uh, ma ka pule, kēlā vain repetitions hoʻi. Um, no ka mea, ʻae. um, hāpai ʻia kēlā i loko o ka haʻawina kekahi a um, a me ka nani o ke Akua ma kona inoa a me ka hāpai pū ʻia na ka um, ka hemolele o kona inoa a me ka hōʻihi iā ia ma ka pule e e um, hoʻomanaʻo mua iā ia a kai um, e nonoi ana ma kona inoa hemolele ma ka wā e pule ai. ʻAe, no laila, mahalo. A eia nō ke kolu, ʻo Iesū ka hālāwai, a ka hālāwai, ka luna kānāwai nui o kākou. A no laila, makemake e nīele aku iā ʻoe, Keliʻikanoe, hiki paha ke heluhelu. Inā ua heluhelu ʻē ʻoe, kala mai, heluhelu hou, ke uh, heluhelu. No, hau, ʻae, hauʻoli wau i ka heluhelu ʻana. Uh, ʻEkolu, ʻo Iesū ka luna kānāwai nui o kākou, mai manaʻo ʻino aku, ʻo ka manaʻo ʻino ia ʻia mai ʻoukou. No ka mea, me ka manaʻo ʻino a ʻoukou e manaʻo ʻino aku ai, pēlā hoʻi e manaʻo ʻino ʻia mai ai ʻoukou. Me ke ana a ʻoukou e ana aku ai, pēlā nō hoʻi e ana ʻia mai ai no ʻoukou. ʻAe, mahalo. Um, noʻonoʻo wau i loko o koʻu ʻohana ponoʻī, ʻo wau kekahi o nā lālā ma kuʻu ʻohana. Um, ka koʻu hoʻāhewa ʻana aku i koʻu mau hoa hānau ma ka ʻohana ponoʻī e pili ana, e pili ana ka hana, e, e hana pono, a e hana ʻoe i kēia, e aho kēlā ia, um, kēlā hana ma mua o kēia ʻano hana. Kohu mea lā, ʻo wau nō ke akua a na, uh, no ka mea, ʻo wau ka hiapo kekahi, ʻeā, ʻo ia kekahi ʻano maʻi ma ka ʻohana, koʻu ʻohana ponoʻī. ʻO wau nō, um, a, a noʻonoʻo wau, ah, Inā nō e hana ana wau kēlā, auē a hoʻolohe ʻole ʻia ana paha wau e kuʻu mau um, kaikaina uh, a me nā kaikunāne oʻu. Akā naʻe, um, a me ka manaʻo pū, ʻo Iesū nō ia, ʻo ia nō ka mea e ʻōlelo a ʻōlelo ana me ke aloha i kona mau hoa, i nā hoa a pau, ʻeā, āna e um, walaʻau pū ai. No laila, noʻonoʻo pū wau, ha, inā ʻo wau nō kēlā ʻano kanaka e ʻōlelo wale ana, kuhikuhi wale aku i koʻu mau um, kaikaina, kaikunāne e pili ana, a e aho kēia ke koho ʻia, he aha lā ka waiwai o ia mea, ʻeā? Um, a ʻo ia nō ke kumu nui no ka hoʻolohe ʻole ʻia mai. Um, a me ia manaʻo, uh, ʻo ke aloha ka mea nui uh, ma ka walaʻau pū ʻana, ke kūkā kamaʻilio ʻana. No laila, i loko o kēia wā oʻu, um, he o, ke oʻo aʻe nei wau, ʻike, ʻike wau ka, ka makemake nui e pili maikaʻi me koʻu ʻohana. No laila, hoʻāʻo wau e kāpae i kēlā uh, ʻano oʻu e, o, um, e hoʻohuli kēlā uh, huli ke Akua hoʻāʻo ma koʻu um, ʻano i hiki, um, mau hana i hiki, e ʻōlelo e, e aloha mau. Um, a no laila, ke aʻo ʻia nei ma koʻu makahiki oʻo ke, um, he mea nui ke ʻano o ka walaʻau pū ʻana me koʻu ʻohana. Um, e hiki ana ke hāpai ʻia ka manaʻo, a me kekahi um, aia nō i ke ʻano o ka ʻōlelo e ʻōlelo ai, a e, e mau ana ka, um, ka ʻōlelo me ke aloha mau. Uh, no laila, inā noʻonoʻo wau, huh, inā ʻo, inā um, ʻo Iesū nō kēia mea ma kēia pōʻaiapili, pehea ana um, ʻo ia e ʻōlelo ana i koʻu ʻohana? E hoʻāʻo mau ana wau e hoʻopili i, um, i kēlā i koʻu ola. A laila, e hiki ana ke ʻike iaʻu, oh, inā pēlā, e koho ana wau e ʻōlelo penei. A he kōkua iaʻu i loko o koʻu ola ponoʻī. ka noʻonoʻo ʻana e pili ana inā ʻo um ʻo Iesū nō ma kēlā pōʻaiapili pehea ana kona koho a ʻōlelo wau, a inā pēlā, hoʻāʻo wau e hoʻopili aku. Um, no laila, makemake wau e nīele aku inā he manaʻo paha ko ʻoukou e pili ana kēia haʻawina ola um, ʻo Iesū ka luna wai, luna kānāwai nui. E Kēhau, mahalo i kou hōʻike ʻana mai i kēia paukū no ka mea ma ka ʻōlelo haole, ʻōlelo Pelekānia ʻōlelo ʻia, judge, judge ye not, yeah? judge not that ye not be judged. Yeah? ʻOkoʻa loa ka manaʻo ma neʻi no ka mea ʻaʻole ʻōlelo, ʻōlelo ʻia mai kuhi hewa. Yeah, ʻōlelo mai, ha, mai manaʻo ʻino aku, o manaʻo ʻiʻo, manaʻo ʻino ʻia mai ʻoukou. Maikaʻi kēlā no ka mea, ʻo ka manaʻo, aia nō i loko o ke kanaka. A hoʻopuka kēlā manaʻo, lilo i ʻōlelo. No laila, i koʻu manaʻo, mai ʻōlelo ʻino aku, eh? O ʻōlelo ʻino ʻia mai ʻoukou a he, he, he ʻoiaʻiʻo kēlā. No laila, pono kākou e makaʻala nā poʻe Hawaiʻi uh, i ke komo ʻana i loko o kēlā pōʻai, ʻeā, o ka ʻōlelo ʻino ʻana. Oh, ua lohe nei ʻoe no kēlā kanaka, ka namunamu, um, kēlā ʻano mau mea, pono kākou e makaʻala. Uh, no ka mea, inā hoʻomaka ʻia e namunamu, o, o he aha kēlā huaʻōlelo? Ka nema, eh? Ka nemanema. Inā nemanema kākou, e nema, nemanema ʻia ana kākou. Inā namunamu kākou, e namunamu ʻia ana kākou. No laila, i koʻu manaʻo, kūpono kēia, no ka mea, ʻōlelo ʻia, ʻo Iesū ka luna kānāwai nui o kākou. Pehea inā lilo kākou i mau luna kānāwai? Maikaʻi ka nānā aku i ka polokalamu um, uh, Judge, Judge Judy, kēlā ʻano mau mea. No ka mea, noho luna kānāwai lākou, eh, lohe i ka moʻolelo, a laila hoʻopuka lākou i ka manaʻo pili nō hoʻi i ke kānāwai. Akā ma neʻi nei, ʻōlelo ʻia nei, uh, no ka manaʻo o ke kanaka, ma laila nō ka ʻanoʻano, eh? Ma laila nō e hoʻomaka ai ka, ka maikaʻi o ka, o ka maikaʻi ʻole o ke kanaka. ʻAe. Mahalo. Mahalo nui. ʻAe. A laila, ka hā. Eia nō ka hope loa. Uh, makemake nīele aku iā ʻoe e Leone e heluhelu kēia mau mea. A he moʻolelo kēia i kamaʻāina loa iā kākou a pau e pili ana ke ʻano o ka, uh, ka hale uh, ma ke kahua hea e, e um, kūkulu ʻia ai ke ka hale, ʻeā? Ma ka pōhaku a i ʻole ma ke one. Uh, no laila, e Leone, e heluhelu mai. ʻAe, Mataio ʻehiku, paukū 24 a 27. No laila hoʻi, ʻo ka mea lohe i kēia mau ʻōlelo aʻu, a mālama hoʻi ia, e hoʻohālike au iā ia me ke kanaka naʻauao, nāna i kūkulu kona hale ma luna o ka pōhaku, a hāʻule maila ka ua, Kahe maila ka wai, nou mai, maila ka makani, a pā ma ua hale lā. ʻAʻole naʻe ia i hiolo, no ka mea, ua hoʻokumu ʻia ʻo ia ma luna o ka pōhaku. A ʻo ka mea lohe ia mau ʻōlelo aʻu, a mālama ʻole hoʻi ia, e hoʻohālike ʻia hoʻi ia me ke kanaka naʻaupō nāna i kūkulu kona hale ma luna o ke one. A hāʻule maila ka ua, kahe maila ka wai, nou maila ka makani a pā ma ua hale nei, a hiolo ihola ia. Nani wale hoʻi kona hiolo ʻana. Nani wale hoʻi kona hiolo ʻana. Mahalo. Um, makemake um, nīele aku iā ʻoukou e nā, e nā hoa oʻu kekahi, kekahi manaʻo e hāpai ʻia ai e pili ana kēia haʻawina ola. pili iā Iesū, ʻo ia nō kekahi pōhaku e hoʻokahua ai ko kākou hale ponoʻī manaʻolana he ola mau loa. He manaʻo? Noʻonoʻo wau e pili ana i ka hoʻomākaukau ʻana haʻawina. No laila, um, me he mea lā, i ka hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina me ka maikaʻi, ʻo ia nō ke kūkulu ʻana ma ka pōhaku. A maikaʻi loa ka haʻawina, um, akā i ka ʻaʻole maikaʻi loa ka haʻawina, ka hoʻomākaukau ʻana, hana minuke hope loa, e like me kekahi manawa e like me ka maʻamau o nā kānaka paʻahana, ʻeā? Hoʻāʻo e hana i ka minuke hope loa. A ke hana wau i kēlā iaʻu, a hiolo ana paha ma kekahi ʻano ʻaʻole maikaʻi loa ka haʻawina e like me koʻu pahuhopu i makemake e hōʻike ai. No laila, ʻo ia wale nō koʻu noʻonoʻo ke noʻonoʻo wau e pili ana kēia moʻolelo, ʻo ia hoʻi ka hoʻomākaukau ka hoʻomākaukau ʻana i haʻawina. Right. Thank you. Okay. Mahalo. A ʻo ia. No laila, uh, mahalo nui. Eia nō kākou ma ka hopena o kēia haʻawina uh, o kēia lā, a uh, ka hāpai pū ʻia ana kēia mau haʻawina ola o Um, I loko o kēia mau mokuna ʻelua ma ka mokuna ʻeono a ʻehiku o Mataio, pili iā Iesū, pili ke Akua, um, nā mea koʻikoʻi, mea waiwai um, o kākou, ka manaʻolana e hoʻopili aku i ke Akua ma, ma mua, uh, ma mua o ka hoʻopili aku i nā kānaka wale nō. Um, a laila, e hauʻoli ana, a mau, mau loa ana. No laila, mahalo nui ka hoʻolohe ʻana mai a manaʻolana hiki ke hoʻopili ʻia i ke ola ou. A ʻo kēia kuʻu haʻawina, ko kākou haʻawina e, e um, hāpai ʻia ana uh, ma ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe Kēhau no kēia haʻawina maikaʻi loa. E kūkulu kākou i ka hale ma luna o ka pōhaku. ʻŌlelo mai ʻo Iesū ʻo nā poʻe e lohe ana i kēia mau ʻōlelo aʻu, naʻauao ʻoukou. No laila, He aha ka pōhaku, ʻo ia hoʻi nā haʻawina, nā aʻo, nā aʻoaʻo a Iesū i hōʻike mai ai iā kākou. No laila, e nā poʻe e hoʻolohe mai ana i kēia polokalamu nei, e koho i kekahi mea kūpono nou e kūkulu ʻia kou hale ma luna o ka pōhaku, ma luna o ka ʻEuanelio a Iesū Kristo. A ʻōlelo ʻia mau, ʻōlelo mau ʻia e nā poʻe kūpuna e pule aku ma mua kāu hana. Ma mua o kou haʻalele ʻana, ma mua o kou puka ʻana i ka hale, e pule aku i ke Akua. I kou hoʻi hou ʻana mai i ka hale, e pule aku i ke Akua. No laila, hiki iā kākou ke hoʻohana i kēia mau haʻawina a Iesū i loko o ko kākou, ko kākou ola, a pōmaikaʻi kākou i ka mālama ʻana, i ka lohe ʻana i kēia mau kānāwai. A no laila, mahalo iā ʻoe e Kēhau, mahalo iā ʻoe e Keliʻikanoe a me Leone, ko, ko ʻoukou mau manaʻo i hāpai, i hāpai mai ai. A i manaʻo noi aku wau iā Leone e pani i kēia hālāwai me ka pule. ʻAe, e pule nō kākou. E ke Akua ka Makua mau loa, he leo mahalo nui kēia iā ʻoe no kēia ahiahi no ko mākou hui ʻana. Mahalo nui no Kēhau no kona hoʻomākaukau ʻana i ia haʻawina no kēia um no mākou. A mahalo no ka ʻōlelo makuahine, a mahalo no nā hoa, nā poʻe e hoʻolohe mai iā mākou i kēia ahiahi ma o um, ka pūnaewele. Piha nō mākou me ka mahalo. ʻO ia wale nō ke Akua, mahalo, mahalo, mahalo. ʻO kēia ko mākou pule mahalo e waiho ana ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene, ʻāmene, ʻāmene. A hui hou, a hui hou kākou. Aloha.